Hai Bun, 2 hari ini anakku lagi rewel karena dia batuk pilek dan hidungnya tersumbat jadi nafasnya grok-grok gitu. Tapi karena aku masih takut minumin obat macem-macem, jadi aku coba ini, Transpulmin Baby. Ini salep khusus bayi yang bisa ringankan hidung tersumbat karena flu. Cara pakainya tinggal gosokin ke dada, punggung, sama lehernya. Terus ini aku sambil pijitin, sambil tepuk-tepuk punggungnya biar dahaknya keluar. Nah, selanjutnya kita bantu keluarin umbel-umbelnya pakai penyedot ingus ini. Dan pagi-pagi aku jemur juga sekitar 10 menit biar anget dan meningkatkan imun tubuh si Dedek. Dan alhamdulillah Dedek malamnya tidur pules karena nafasnya udah mulai legaan. Selamat mencoba.